Ahora vamos a ver cómo desactivar los clics del Realme C33. Entramos en ajustes y buscamos la pestaña sonido, bajamos y lo que nos interesa es la parte de otros sonidos y vibraciones. Aquí vais a encontrar todos tipos de los clics, tono de teclado, sonido de bloqueo de pantalla, sonidos al tocar, etc. Pues si desactivamos tono de teclado significa que cada vez que escribís algo en el teclado, bueno, no vais a oír un sonido. Si desactivamos sonido de bloqueo de pantalla, cada vez que tocáis, cada vez que pulsamos ese botón y bloqueamos la pantalla, no oímos ningún sonido. Además, podemos desactivar sonidos al tocar. Eso significa que cada vez que tocamos un botón como esos botones o botones de navegación, no vamos a oír un sonido, como en este momento. Y es todo, muchas gracias por ver este vídeo.